Sair lombor mazé lekédde, hóde kasorote mujamiator dara bana maiyafuallá no, morotfuallá yó bicí nuksan. Maiyafuallá de nuksan de nuksan, morotfuallá yó bicí nuksan. Héçe bútore maiyafuain morotfuain dólla arekkán nuksan, ziyánor mazé maiyafua yó asé, morotfua yó gólai asé, yían ki? Ek lombor mazé jismani nuksan. Maiyafua morotfuar jismani nuksan ókkol asé. Héçe bútore hóde demagi nuksan. Tuáñr demak komzur ói zaibói. Dui lombor mazé joriyane moni, tuáñrttú cáhawot dháñr gorí aái zaibói. Zará górwali loiré bezurot fura goríbou, híbattún 2 milet, 3 milet, 1 miletor bútore cáhawot aái zaibói. Górwalittú óibar agottú morotfuattú dháñr gorí aái zaibói. Ziyánor dara maiyafua íba cóhar loi razi noóibou. Maiyafua íba ar uggúa zamaittú óiballa kucíc goríbou. Kiyá? Tuñí morotfuaye bec bec zurot fura goríyoré, tuñí biyaraimma ói giyói. Ki biyaraimma ói giyói de? Dháñr gorí cáhawot aái zagói de. Kanun óilde, zabeta óilde, tibbi lainor mazé cáhawot kóde íba maiyafuattú agottú aá foribóu, morotfuattú fisottú aá foribóu. Hétunor mazé maiyafuar dil itminan óibo diya. Zodi maiyafuattú agottú no aiyóre morotfuattú cáhawot agottú aái zagói de óile, hétore maiyafuattú óibar agottú tuáñttú ói giyói diya. Maiyafuattú zurot fura goijjé bar agottú tuáñttú ói giyói de óile, añárar bácar mazé óile íbare ki hoibó diya? Añárar bácar mazé óile íbare sóolor matár mazé hosu mata dholi diye fán óibo deri. Sóolor matár mazé hosu mata dholi dile, sóol ar uggúa loi leha mari no faille, sóol íbattú zeilla niki ocánti lage, endilla maiyafuaré yó tulí di baade maiyafuattú óibar agottú tuáñttú ói giyói de óile, morotfuattú ói giyói, morotfuattú ar gorí no fare, morotfuattú corom zaga norom ói zagói. Etolla maiyafuattú no, aró 2-4 milet laitó. Etolla íbare tuñí sóolor matár mazé hosu mata dholi dila diya. Endilla aijja goilla, hailla goilla, foóru goilla, toóccu goilla, endilla goitté goitté lastor mazé maiyafuar dilor mazé aái zaibói de. Ite en uggúa morotfua zattú sór bosór añár age aái zagói, ite añár dil cánti gorí no faribóu, añáttun ar uggúa zamai luwa foribóu, itare eddúrot eriyóre dágo foribóu. En hoiyóre zamai íbare eddúrot eriyóre maiyafua íbaye dáiyoré ar uggúa zamai logói. Yáto itar nekát tákiyoré ar zon loiyóre zena goré. Kiyá? Ói adot hóraf ói giyé de tuáñttún yíanolla. Toi etolla endilla cáhawot morotfuattú agottú aái zagói de hoóñtte, górwali loi bezurot fura gorár adot banai félaiyó de óile. Yían morotfuaindilla boro nuksan. Boro nuksan, zodi górwali loi bezurot fura gorár adot banai félaiyó de óile, tuáñttú cáhawot 2 minitor bútore aái zaibói, tuáñr górwalittú no aibóu, ziyánor dara tuáñr górwali tuáñre fosón no goríbou, baáror morotfuaindóre fosón goríbou, híbar dilor mazé dháñ dháñ bari háibou de, ar uggúa morotfuaye óile añár zururottán, añár cóokkán fura gorí faribóu falla. En hoiyóre dilor mazé ki aái zaibói? Héyal diyan aái zaibói, lastor mazé mazottú cóitan góliyóre tuáñr bouwa ar zonor ói zaibói. Yíanolla zará morotfuain ókkol asó, dintiya duk gorór, ham gorór, yáto no gorór, onora bezurot fura goráttu basó. Bezurot fura gorár mazé, ek lombor mazé ehón hoilam diya demagi nuksan, dui lombor mazé zaiyóre cáhawot dháñ dháñ aái zaibói, tin lombor mazé lekédde ehétalam óibou, sair lombor mazé lekédde gaar mazé komzuri aibóu, fañs lombor mazé lekédde bodhózomi óibou. Maiyafuain morotfuain ókkolottu eba bodhózomi hoóddiya, feçor mazé bát hózom no de. E bodhózomi biyaram yíano bezurot fura goráttu aiyé en hoódde. Ke nitti fitti zodi feç larat táke de óile, zurot fura goillé feç no lare né dini zonor, yíanor dara bát hózom no en hoódde. Etolla hoiyekkán biyaram ei sair lombor mazé hoiyé yá, maiyafuain morotfuaindólla. Ek lombor mazé zaiyóre bezurot fura gorónor dara híbar demakor mazé komzuriyot aibóu. Dui lombor mazé zaiyóre saiyó na tuáñra, boóut maiyafuain ókkol endilla matá gurar, boóut morotfuain ókkol matá gurar en hoibóu. Hoódde matá gura fori zaité sombor, baásotor mazé asman zomin hoódde bera añdár ói zagói. Asman zomin añdár ódde kiyólla hoi faro né, bezurot fura gorár dara cókti homi giyé de. Cókti homi giyé de, tagot homi giyé de yíanolla. Dui lombor mazé zaiyóre cáhawot dháñ gorí aái zagói de biyaram yían óibou. Tin lombor mazé zaiyóre ehétalamor biyaram óibou. Sair lombor mazé zaiyóre gaar mazé cústi, komzuri aái zaibói. Fañs lombor mazé bicí boro biyaram yían ki, bodhózomi ói zaibói. Bát fani háile hózom no óibou. Etolla gaar mazé gaolla cókti zade, bát ibá hozom óde óile, bát zodi hozom no óde óile gaolla cókti no zaibó. No zadde óile tuáñre baçi diya fore de loi zaibó goi. Etolla Allah añára beggúnore hotá inore fúniyore amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Sáñte sáñte ze cómo gín añára fottí din fottí din zururot fura gorár mazé haçair, héndilla kessú cómo góror mazé uzu banaiyóre, raitor 10ta 11taye, bas ki héndilla fúnidde hoóde, añáttu hoóde, añár cóhare hoóde mobáil saá de ze, hoóde gúm no aiyé de bóle. Tó gúm no aile mobáil saá de no, gúm no aile taratari uzu banaiyóre nomás fore de. Salatul hajot foro. Uzu óiyore, boóiyore, uzu banaiyore, boóiyore, mosollar mazé la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi zikir goro. Edile gúm no aile gór wali loi zururot fura gorón yián no. Gúm no aile mobáil, Facebook, YouTube or mazé góliyore hórabi ókkol soón yián no. Gúm no aiyé de óile óttomma taratari uçíyore ekkána gorí Allar zikir goró, men hoiyóre Allar zikir goró, Allar acek bono. Bana gór walir acek boni boi tákile, Facebook, YouTube or acek boni boi tákile, ahérator mazé Allar didarittún, Allar jonnot faattún añára mahárum ói zaiyum. Allah añáráre iín fúniyore amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Fañs lombor mazé zaiyore, be zururot fura gorár dara hoóde gór walittu biyaram óibo de, maiyafuattúno morotfuattúno duníyanottú biyaram óibo de, ekkán biyaram. Yián ki hoi faróni? Yián hoóde fecáb goráni bec bec aibó. Fecáb goráni bec bec aile lasor mazé zaiyore insán goliyore zinda, honó besaile biyaram tiyaram no fán lage dilla manúic hoboror mazé zaibó goi. Ibáre añárar bácar mazé óile hóra biyaram hoó deri. Hoóde hóra óiye hoóde. E hóra biyaram ibá bicí hóraf. E hóra biyaram ibá bec bec fecáb goráni aiyé de biyaram ibá óibo de, óde be zururot fura goré de óile. Ziyánor dara manúic hom muddotor maidde duniyattún azi zagói, duniyattún entekal ói zagói. Ei hísafe hás gorí be zururot fura goráttu basit faribálla Allah aññí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Só lomboror mazé zaiyore hoóde manúic ibá hára bura ói zaibó goi. Íbattún hára hára dat fori zaibó goi. Íbattún bura óibar agottún sul fagi zaibó goi. Boc óiye de 40 bosór, sailé íbar sul fagi giyói. At faiyé né hotá? Tóile húrasa be zururot fura gorónor dara manúic íba gaar maze komzuri aiyóre, dat age zori zaibói goi, sul age fagi zaibói goi, manúic íbar gaar maze komzuri ai zaibói goi. Kiyá? Cáhawot óilde háiyatolla bóliyóre telor moto. Zeilla niki sera ekkánor maze tel tákile sera kiyán zole, noóile nozole. Manúic ólor gaar maze yó cáhawot hoóde íba louwóttun aró dami. Kitab ma lekédde, 40 gorác hána hade óile ek fúça lou foida ó. Héndilla héndilla 40 fúça louwóttun ek fúça cáhawot foida ó de. Hétolla jauharul hayat, jauharul jisim, jisimor jauhar, jisimor gaar bicí kimoti ciz, louwóttun aró uore. Íba óilde ki? Cáhawot. Hétolla íba zodi sór bosór, sób cómoi, fottí ek din, dui ek din fore fore endilla zururot fura goré de óile, hétolla tuáñr takot cókti zargói diya. Toi tuáñr takot cókti zargói de óile, tuñí bura no óibar agottú bura ói zaiba goi, tuáñr bou yó bura no óibar agottú bura ói zaibo goi, sul fagibar agottú duinzonottú fagi zaibo goi, dat zoribar agottú, dat zoribar októ óibar agottú zori zaibo goi. At faiyó né hotá? Etolla ei hísafe kitab ma lekédde tuáñra hádisor maze asé, "Hayataka qabla saqamik, sihhataka qabla saqamik", tor sehétore hefazot gor biyaram óibar age. Sehét yián honnán? Sehét yián gaar maze aram asé de yián. Yiánore e be zururot fura goríyore dóngco gorí no felis, hálak gorí no felis, yián hoódde hádisor maze. Sehét yiánor maze, sehét asé de yiánor maze beci Allar zikir goró, Kuran telawot goró, nomaz forar maze cómore haçó, górwalir loiyóre be zururot fura gorár maze cómore félai no diyó. Biyarammi ói zor goi de óile, hé tommá tuñí Allar zikir gorí nofaribá, Kuran telawot gorí nofaribá, tahajjud fori nofaribá. Ei hísabe tuáñr gaa mazé aram asé de okto íbar mazé tuñí aram asé de cómoi iyanore hefazot goró, yáni íbare tuñí ki goró, Allar hamor mazé haçó, Allah razi ói de éilla hamor mazé haçó, en hoódde. Te tóile húlasa, só lombor mazé hotá óilde, cáhawot óilde, etóile bicí gar kimoti cizor bútore yáttun aró kimoti ciz ar nái. 40 fúça louttún ek fúça ciz ín foida ór en hoilé hoilla kimoti óibo buzó na. Sáñte sáñte seragor mazé tel tákile serak zole noóile niyái zagói. Manúic ólor gaar mazé yó cáhawot táke de óile manúic íbar gaa thík tákibo, manúic íbar gaar mazé cókti tákibo. Cáhawot fúrai giyé de óile manúic íba koboror mazé Allar rahmot no nizargói hísabe zai no faillé yó, manúic íba koborot zagói foré de éilla komzur ói zabogói. Ótfaine diya, yián óilde só lomborot. Cát lomborot mazé lekédde, zará sob cómoi zorurot fura goríbo, be zorurot fura goríbo górwali ókkol loiyóre, hítarattú fuain óibo de ín komzur óibo. Kiyá maa baf komzur óile fuain komzur noó né? Maa baf cáhawot zorurot fura gorár mazé komzur ói zargói de óile, tarattú fuain óibo de óile, éilla no óibo de, zeén gasór eén gulari. Sáñte sáñte hoóde daimul maras, fua íbattún daimul maras ola sob cómoi biyaram óde, biyaramma fuain foida óibo hoódde. Be zorurot fura gorár dára ziín fuain óibo, fuain íin ó sob cómoi biyaramma. Hoóde añáttu uggúa fua óiye de nitti fitti biyaram. En hoóde uwá éndilla biyaramma óibo en hoódde. Ei hísabe hás gorí onórar háñte aijja cáttan hotá boyan gorá giyé, be zorurot fura gorár nuksanat boyan gorá giyé, iínoré fúniyóre amol gorit faribálla, beci cómoi Allar zikir edde fikiror mazé haçait faribálla, Kuran telawotor mazé haçait faribálla, Allar ebadot, tahajjudor nomaz, nofol nomaz ókkol forar mazé haçait faribálla, Allah onóra beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalam.